Diboto hamu do? Boasa ma didok Debata hita, hamu do sira nang hamu do panondang di portibi on? Hata ni Tuhan di bagasan Mateus 5 ayat 13. Hamu do sira ni tano on, alai molo tung gabe hambar sira i, aha ma baenon pasinton? Ndada tung na hasea be i, sibolongkonon nama i tu balian asa didegei halak. Amang inang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, boasa ma didok Debata hita sira di portibi on? Di tingki Jesus mangolu di portibi on, sira godang kegunaanna. Sahat di bagasan partingkian on pe godang do kegunaan ni sira di bagasan parngoluonta. Patabohon sipanganon, mangawethon sipanganon, mansai godang muse angka kegunaanna. Alai didokkon Debata, molo nunga hambar sira i, ndang adong be lapatanna. Suang songon i do nang hita amang inang. Molo nunga hambar sira i, olo do sipata hita mangaku hita halak na porsea, hita ringgas tu gareja. Alai di bagasan partondionta ndang adong Jesus. Ndang adong Jesus na tarida di bagasan parngoluonta siganup ari. Ndang adong hita mangulahon hata ni Jesus di bagasan parngoluonta. I ma molo nunga mago sira i, hambar sira i, hambar rasa ni sira i sian tonga-tonga ni pamatangta, sian tonga-tonga ni ngolunta. Aha do hira-hira carana asa unang hambar sira i, asa unang mago rasa ni sira i sian hita? Na parjolo, amang inang, na parjolo sahali, tongtong ma tapajonok dirinta tu Debata marhite-hite tangiangta. Molo hita rajumi ma hata ni Debata siganup ari. Ndang holan na tabege, ndang holan na tajaha hata ni Tuhan, alai ingkon tapartondihon ma, ingkon taulahon ma di partondionta. Na patoluhon, mangolu ma hita di bagasan pangoloi. Mangoloi ma hita. Godang ma holong ni Jesus di bagasan rohanta, lam boi hita mamboan holong tu halak na asing. I do amang inang molo sira. Ndang holan na hita marhata ni Tuhan. Alai hata ni Tuhan i ingkon taulahon, ingkon taholongi donganta di ari on. Sungkun, na gabe sungkun ma tu dirim. Songon dia do pengaruh ni ngolungku di masyarakat? Songon dia do pengaruh ni ngolungku di humaliang hami? Adong do pengaruh na denggan na hubaen, manang na adong do pengaruh na so denggan na hubaen? Jadi amang inang, ingkon pengaruh na denggan do na tabaen di bagasan masyarakat, di tonga-tonga ni masyarakat, di tonga-tonga ni parsikolaan, suang songon i di tonga-tonga ni parkarejoan. I ma tanggung jawab na dilehon ni Debata tu hita. Molo pe marlomo ni roha hita mamereng channel on, unang lupa amang inang like, subscribe, dan komen.